ʻIa ora na tāvana Frédéric Riveta. ʻIa hiʻohia atu, mea rahi roa te mau manaʻo tā ʻoe e hōroʻa nei i mua i teie ʻāpoʻoraʻa feruriraʻa, i niʻa i te tereraʻa o te ʻohipa, te oraraʻa o te ʻoire. Tāpaʻo faʻaʻite terā, ʻua tō rāʻau roa i te tiʻaraʻa tāvana ʻoire. E, nehenehe parau e, tā mai teie nei tuhaʻa pae, ʻo paʻi hōʻē tāvana tahito roa, nō te mea ʻua hau te 20 matahiti i teie nei o te tāvanaraʻa. E, tei roto atoʻa i te tōmite e faʻatere ra i te mau tāvana o Pōrīnetia nei, mono peretiteni. E, nō reira, te matararaʻa te mau ture, i roto i tāʻu parauraʻa, nō niʻa i te reira pū ʻohipa, e arataʻi ra te mau parau ʻoire atoʻa o Pōrīnetia nei. E, tei roto atoʻa nō te ninoraʻa, nō te haʻapaʻariraʻa, nō te tūraʻiraʻa, ʻia maitaʻi te mau ʻoire atoʻa o Pōrīnetia nei. Terā te faʻahinaʻarohia ra e haere, i roto i nā toru matahiti e vai ra i mua ia tātou, hau te faʻaʻāpīraʻa nō te mau mero ʻāpoʻoraʻa ʻoire. Parau mau nō te mea mātou teie e faʻatere nei tōmite arataʻi o te SPC, ʻua tae atoʻa atu i te toru matahiti, e hiʻo mai mātou, tei ravehia mai mātou, te mau ture ānei e arataʻi i te mau ʻoire nō teie mau matahiti e haere mai nei, ʻa tahi, i roto i te māʻitiraʻa e haere mai nei nō te mau haʻapiʻiraʻa o te mau tāvana, o te ʻoire. Nehenehe parau e, i teie taime mātou te mau parau ʻoire neʻineʻi, i roto i tō mātou mea tātuhaʻa, parauhia e section de commune. E nehenehe parau e, i teie taime, nehenehe mātou hōʻē noa tāpura i teie nei. ʻUa oti te reira te haʻamanaʻo e. I roto hoʻi i te mau pūʻohuraʻa manaʻo a te mau tāvana, i roto i tā rātou mau rururaʻa, i roto i te toru matahiti tā mātou i haere mai nei, e te reira ʻohipa ʻua oti roa ia mātou i teie nei. E teie taime, tei roto mātou i te tuatāpaparaʻa i te parau nō te tereraʻa faufaʻa, nō te mea, te reira te pūairaʻa o te mau ʻoire. E, i roto i te faufaʻa, i reira e roaʻa mai ai, i roto i tā rātou mau parau i vauvau i mua i te huiraʻatira. E, terā te ʻohipa tā mātou e rave, ʻia mana anaʻe mātou i roto i te reira ʻāpoʻoraʻa ʻoire, i te reira ʻāpoʻoraʻa ʻoire ʻati o Pōrīnetia. E, te mea fifi, ʻaita anaʻe e navaʻi toata, nō roto i te mau ʻōpuaraʻa fifi atoʻa. Nō reira, tei roto mātou i te tuatāpaparaʻa, te tuhaʻa a te hau fenua e hōroʻa mai ra, nā roto mai te FIP, te tuhaʻa a te hau fenua, a te hau farāni e hōroʻa mai nā roto mai DGF, e te tuhaʻa tā mātou e faʻatute nei i te huiraʻatira, ʻia nehenehe, ʻia maitaʻi te oraraʻa hoa, oraraʻa ʻāmui o te reira ʻoire, o te reira ʻoire ʻati o Pōrīnetia. Te tahi tautoʻoraʻa nā ʻoutou, teie parau nō te continuité territoriale, tē nā ʻoutou nei ʻoutou i fānaʻo te reira? E, nehenehe parau e, teie tāpura ʻohipa, e tāpura ʻohipa teie e tūʻati mai i te hau farāni. E, tei roto atoʻa i te mau ʻaroraʻa atoʻa, e ʻere teie tāpura ʻohipa e nā te mau ʻoire. Terā rā, tē hiʻo ra mātou te tahi mau fānaʻoraʻa i te fenua popaʻā, i Farāni. Tē fānaʻo nei te tahi mau parau fenua e atu mai a Guyane, ʻo Réunion mā, e te mau motu e faʻaʻati ra ia rātou, nō te haʻapaʻo ia e tō tātou. Nō reira, te taime ʻo Alain Juppé i haere mai i ʻō nei, haʻamanaʻo ra ʻoutou, ʻua paraparau nei ia Alain Juppé, e hinaʻaro ra vau e, ʻia fānaʻo atoʻa te nūnaʻa e pārahi ra i te mau motu, e teie parauhia nei continuité territoriale, nō te aha mātou e tē fānaʻo, e nō te aha e tē fānaʻo ra i te mau motu. Manaʻo anaʻe vau, teie te hōʻē tumu parau, faufaʻa roa tā te mau parau tēpute, i mana mai nei e faʻaʻohipa atu i ʻō i Farāni, nō te mea tei Farāni terā tāpura faufaʻa, e nehenehe e ʻōpere i roto i te oraraʻa o te mau taʻata atoʻa e rātere nei nā roto i te mau motu, e te mau taʻata e pārahi ra i te mau motu. Tē vai atoʻa ra te tahi mau tuhaʻa e tā ʻoutou e feruri, e rave atoʻa te tahi faʻaotiraʻa i te mau matahiti e haerehia mai. Mau ʻite atoʻahia te tahi paruparuraʻa i roto, faʻanahoraʻa i te tahi mau ʻōpuaraʻa. E nehenehe parau e, i roto hōʻē ʻōpuaraʻa, e rau te mau ʻōpuaraʻa. Tē vai ra te tāpae i te hopeʻa, e tē vai ra te tāpae i te hopeʻa. ʻAe, i roto paʻi ia hōʻē mandat tā e parau ra i roto i hōʻē ono matahiti. E, te faufaʻaraʻa rā mai te peu ʻua hau i niʻa i te 50 i niʻa i te 100. E, te mau ʻōpuaraʻa tā mātou i parau e tāpae i te hopeʻa, mea rahi terā. Mea rahi terā nō te mea nā te moni. E, i roto atoʻa tātou, i roto i teie tāʻu parau nei te mau tāvana, terā e parauhia ra e partenariat, tē vai ra te hau farāni, tē vai ra te hau fenua, tē vai ra mātou te mau hau o te ʻoire, ʻia nehenehe mātou e tuatāpapa, te parau hoʻi rā nō te hōroʻaraʻa mai te tahi mau mana, parau atoʻa rā nō niʻa i te moni e faʻaʻohipa i niʻa i te mau ʻōpuaraʻa, e tā mātou e hinaʻaro nei, e tā te mau tāvana Pōrīnetia nei. Tāvana, e te hopeʻa rā nō teie fārereiraʻa tō ʻoutou mau tāvana i teie mahana maha, tē tiʻaturi nei ʻoe e rave rahi te mau parau, te mau tumu parau, te mau ʻōpuaraʻa, nehenehe e faʻatupuhia i roto i te mau matahiti haere mai nei. ʻA tahi nā mua roa, e tano atoʻa teie, tei roto mātou i te rōpūraʻa o tā mātou mau mandat. E toru matahiti teie nei, e toru matahiti e toe ra. E rāveʻa atoʻa terā nō te nūmeraraʻa mai, nō te fāitoraʻa mai te purūmu tā mātou i haere mai, e te vāhi e nehenehe faʻahou e tātaʻi, e te vāhi tā mātou e mai te peu e tē toma ra te tahi vāhi. E toru matahiti e toe ra, nehenehe mātou e faʻaʻope roa i tā mātou mau ʻōpuaraʻa, tā mātou i manaʻo ē, e arataʻi nō te oraraʻa ʻāmui o te mau ʻoire o te Pōrīnetia nei. Māuruuru maitaʻi tāvana. Māuruuru.